Ya ben kapatayım buradayım. Tamam geçebilirsiniz. Yurt dışı temasınız oldu mu böyle gelenler? Biraz Geçmiş olsun. Bunun gibi hastanemizde birkaç servis daha var. Olası hastaları, COVID şüpheli hastaları bu servislerde tekli odalarda izole bir şekilde yatırıyoruz. Takip ve tedavilerini yapıyoruz bütün ekibimizle birlikte. Hastalar tabii gereksinimlerine göre bazen burada, bazen yoğun bakımda. Yoğun bakım için ayrı, bu hastalar için ayrılmış bir yoğun bakımımız var. Oralarda takip ve tedavilerini yapıyoruz. Hastalarda işte Sağlık Bakanlığı'nın önerileri doğrultusunda bir rehber var. O rehbere uyarak gerekli tedaviler yapılıyor. Genel olarak hastalarımızın durumu iyi. Tedavileri iyiye gidiyor. Bu şekilde takip ediyoruz. Hastanemizde yatırılacak hastalar için 3-4 tane servis bu iş için ayrılmış. Bunlardan bir tanesi testi pozitif çıkanları tamamen ayrı bir kliniğe alıyoruz. Testi negatif çıkan ama tomografi bulguları ya da hastanın klinik bulguları şüpheli olan hastaları işte burada bunun gibi bir servis daha var. Orada tek tek takip ediyoruz. Yani hastaneye giren tüm hastalar ön bir taramadan, triyajdan geçiriliyor. Şüpheli olanlar tamamen ayrı bir yöne, ayrı bir polikliniğe yönlendiriliyor. Bu şekilde bir uygulamamız var. Örnek alma yerimiz ayrı. İkinci katta tamamen ayrı çadırdan oluşturulan güzel bir örnek alma kabinimiz var. Örnekleri oradan alıyoruz. Zaten 3 saat hastanemizde çalışılıyor sonuçlar. Yaklaşık 3-4 saat içinde sonuç alıyoruz. Şöyle tabii esas bulgular ateş ve solunum sistemi işte öksürük, nefes darlığı gibi bulgular ama farklı bulgular zaman zaman karşımıza çıkabiliyor. İşte mesela yaygın olarak çok görmesek bile işte tat alamama, koku alamama ya da çok yaygın kas ağrılar yani hiçbir semptom olmadan sadece kas ağrılarıyla gelen hastalar var. Ya da şüpheli teması olan ama hiçbir semptomu şikayeti olmayan ama COVID testi pozitif çıkan hastalarda zaman zaman olabiliyor. Yani bütün hastalarda mutlaka ateş ve öksürük olacak diye bir şey yok. Farklı bulgularla karşımıza çıkabiliyor hastalar. Genelde yetişkin ama çocuklar için de ayrı bir kliniğimiz, ayrı bir yer ayrılmış. Orada da çocuk hastalar acilde de yine ayrı takip ediliyor. Onlar da yine hastane genelinde olduğu gibi şüpheli temas öyküsü olan ya da şüpheli şikayetler olan hastalar ayrı klinikte ya da ayrı poliklinikte ya da ayrı acil alanlarında bir ön incelemeden geçiriliyorlar. Genel olarak bir şüpheli servislerimiz var. Bir de kesin pozitif olan hastalarımızın takip edildiği servislerde hastalarımızı dediğimiz gibi takip ediyoruz. Ara versek biz çeksek bekleyemeyiz.